Tiempo. Gracias, vehículo minutito. Corsa rojo. A la orden del juez. Competidor está listo. Juez listo. 3, 2, 1. Ya. Vehículo rojo tiene 5, 4, 3, 2, 1, tiempo. Ahí está, público, el aplauso para estos competidores, categoría Trimoy. Gracias, competidores. Para estar cerquita, aquí a la tarima, por cuestiones de distancia del micrófono, competidores, por favor, solamente el competidor se baja y está acá al frente con el juez para entregar los resultados. ¿Listo? Nuestro juez oficial, Isaí Velasco. El apoyo de Jorge García y, como siempre, lista, gracias. Mini Rookie 1, sí, Mini Rookie 1. Segundo lugar con 28 puntos, subcampeón, vehículo Corsa rojo, el Electra. ¿Listo? Primer lugar, vehículo vino tinto, Deadpool con 29 puntos. Ahí está. Entonces, tercer puesto, vehículo El Gaspi, subcampeón, vehículo Electra Corsa rojo y campeón, vehículo vino tinto. Así que se acercan, señores, de una vez para la respectiva entrega de trofeo. ¿Está lista categoría Mini Rookie 1, señores? Por favor, rápidamente, categoría Mini Rookie 1. Felicitaciones a todos los campeones en esta categoría. Vale, un momento, por favor. Entonces tenemos el tercer puesto ahí, nuestro amigo William, arriba la manito William, Team WSC, felicitaciones a William, el aplauso fuerte público. Ahí está, subcampeón, la famosa madrina, aquí está la madrina, subcampeona con el vehículo Electra, Corsa rojo. Y tenemos nuestro campeón, nuestro amigo Jonathan con el vehículo Deadpool del Team Advance Claudio. Ahí están, señores, entonces vamos con el llamado.